Nrog peb tsoom niam txiv neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg, tsoom phooj ywg sawv daws na, puas zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej rau saum huab cua. Kuv coj nej mus ntsib kuv ib tug nplog tawm uas wb hnub no wb tuaj mus hu nkauj, wb rov qab los txog ntawm ib tug kev ces tshav ntuj kub kub thiab seb sov wb los so me ntsis thiab. Es coj nej mus noog tias kev hu nkauj thiab mus hu nkauj xub no muaj kev lom zem thiab kev kaj siab zoo li cas thiab nyuaj npaum li cas no na. Ok, peb mus ntsib nws tau. Ok, nyob zoo tij laug. Xub no wb tuaj mus hu nkauj no zoo li cas xwb, puas lom zem thiab puas sab thiab os? Tuaj mus hu nkauj xub no kuj yog ib qho uas muaj kev lom zem ntau thiab tsis tag ntiav los kuj muaj qhov nyuaj kawg nkaus li thiab. Kev hu nkauj zaum no kuj tsis yog ib qho no las, tsis li ntawd yog. Yog li ntawd koj xub nkauj no yog thawj xub xwb los twb yog xub ob xub peb lawm? Kuv xub nkauj no yog thawj xub xwb na. Thawj xub xwb, kuv yuav rau lub npe hais tias lub npe xub nkauj rau xub no ces yog yuav rau nkauj siab ua koj. Li ntawd yog. Yog li ntawd koj yuav xav hais tias koj yuav muab tso rau tshooj YouTube twg thiab koj puas yuav xav tias koj yuav ua phees CD tawm no? Kuj xav li ntawd thiab, xav tias yuav muab luam ua phees CD tawm thiab tso peb cov tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau pem toj nram hav tseem nyob toj siab uas tsis muaj internet siv yuav coj mus rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab. Tsis tag ntawd los kuv kuj tseem muab tso rau hauv kuv tshooj YouTube uas Hmoob Music Channel thiab. Yog li ntawd tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv uas leej twg ho nyiam kev lom zem thiab nyiam txog kuv cov nkauj no los ho pab los txhawb nqa thiab. Yog li ntawd koj xub nkauj no tag nrho, koj xub nkauj no nws muaj tsawg zaj? Kuv xub nkauj no kiag nws muaj 11 zaj nkaus na. 11 zaj nkaus, 11 zaj nkaus yog. 10 zaj xwb tab sis mas kuv ua pem ib zaj. Li ntawd yog. Txoj ntawd txoj phij xej tshaj plaws yog txoj uas nim no uas tim kev hlub li tias txoj sia yus tu vim yog txoj kev hlub no na uas peb twb muab tso rau hauv peb movie uas vim kev hlub thiaj muaj yeeb ncuab lawm thiab ces yog li ntawd kuv txoj nkauj no kev hlub, txoj sia yus tu vim yog txoj kev hlub thiab no ces txoj no txoj phij xej uas txoj 11 ntag. Li ntawd yog. Es yog li ntawd ntawm kav dees thas koj tuaj xub no ne, kav dees thas koj li tuaj xub no puas nyuaj thiab? Kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus li thiab vim rau qhov tias wb tuaj puag hnub hmo yom ces kuj yog ib qho uas tshav ntuj thiab los nag thiab, hnub ntawd tuaj ces los nag loj loj thiab ces kev kuj nkaum qees kawg nkaus thiab kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Tuaj ib tug tsis muaj ntaub ces kuj kam kam tiv nag tuaj txoj chaw kuj tag ho hnub no rov qab los tshav kub kub kawg nkaus li wb los twb yog 3 mus tawm lawm. Kam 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 cov nkauj tiav kiag ces ua sab kawg nkaus li mam li sawv kev los ces kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li sab kawg nkaus li. Li ntawd yog. Es yog li ntawd koj tuaj kaw nkauj no koj tuaj kaw nkauj rau lub zos twg thiab uas tus tswv kaw nkauj no yog leej twg lub npe hu li cas ne? Kuv tuaj kaw nkauj xub no yog kuv tuaj kaw ntawm uas ib tug yij uas hu li uas lub npe qub hu ua Thaiv, Txawj Zoo, Txawj Zoo Tsheej, kuv nyob rau zos Tuab Nwam. Ces kuv twb tuaj ob zaug peb zaug thiab tuaj mus saib yam thiab xub no ces rov qab tuaj kaw zoo tshaj qub, rau qhov tias kaw tau los zaug ces tsis zoo li rov qab tuaj mus kaw li kaw li ntawd. Kam kam tus khaws nkaus thiab twb tuaj xav naj xav no tuaj kaw thiab. Yog li ntawd ntawm koj xav ne, koj xav hais tias koj yuav ua ib xub no xwb los koj yuav ua ntau ntau xub txuas mus ntxiv os? Kuv kuj xav tias kuv tseem ua ntau ntau xub txuas mus ntxiv thiab vim rau qhov tias kuv kuj sau tau muaj peb plaub xub thiab yom, tab sis xub no yog thawj xub uas kuv muab ua tawm los sim mus ntej seb puas zoo thiab zoo li cas. Yog li ntawd tam sim no ne koj ua nkauj xwb los koj ua movie nrog thiab os? Tam sim no kuv kuj ua kuv cov nkauj thiab uas peb kuj ua me ntsis movie thiab, ua cov niag tas loo thiab ua me ntsis kev nkauj kev nrog sib hlub me ntsis thiab, tab sis mas peb cov tsoom txij ces tsis tau mus saib pes tsawg thiab, txhob xav li cas, ho pab los txhawb nqa peb cov movie thiab peb xub nkauj no. Yog li ntawd koj ua nkauj thiab ua movie no muaj tus pab xwb los koj ua koj xwb os? Peb cov movie ces kuj yog peb ua peb xwb, peb cov phooj ywg peb sib pab peb ua peb xwb ho. Nyob ntawm kuv cov nkauj ces kuv kuj yog kuv thiab kuv tus kwv ob leeg sib pab. Ces hais yog li ntawd ces movie ces nej sawv daws sib pab yom, tab sis hais txog ntawm koj cov nkauj ces koj thiab koj tus yawm yij xwb yom? Nkauj ces yog ib kuv pab kuv thiab, peb cov movie ces peb cov phooj ywg peb sib pab ua xov tooj ua peb ua rau toj tas ces koj ho tuaj ua rau kuv xwb li ntawd. Lawv tuab txhua yam tshiab tshiab tag nrho ces uas peb kuj yog tsis tau muaj peev dab tsi ces peb kuj peb sib pab peb. Ces yog li ntawd ua tsaug ntau na tus tij laug uas koj tseem pab los tham rau me ntsis me ntsis rau peb cov ua phooj ywg uas cov kwv uas los yog cov tij laug ho tau paub thiab.